Бүгін виеналықтар таңға жайып шеберлік әтістерін көрсеткен велошабандоздардың өнерін тамашалады. Австрия жерінде Виена Air King деп аталатын дода осымен 10-ші рет байрағын көтерді. Бас бәйге 10 000 евро. Қомақты қаржыны ұтып алу үшін әлемнің ең үздік 30 велошабандозы бақсынап жатыр. Олардың ішінде Австрия, Германия, Франция, Италия, Жаңа Зеландия, Польша мен Ресейден келген спортшылар бар. Дүбірлі доданы көруге 100 000-нан астам тұрғын жиналған. Бұл өте керемет спорт түрі. Мұнда таңғажайып әдістерді көруге болады. Мұны кез келген адам жасай алмайды. Сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Байрақты бәсекеге келуімнің себебі бар. Мұнда менің ең жақын досым бақсынап жатыр. Оған қолдау көрсету үшін достарымызбен арнайы келдік. Оған қоса Венаны көруге таптырмас мүмкіндік.